Республикӕ Хуссар Ирыстоны Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнхъахъхъӕнынады службӕ паддзахадон арӕныл делимитаци ӕмӕ демаркацийы фӕлгӕтты пъланмӕ гӕсгӕ нысӕнттӕ ӕвӕры Уисты хъӕуы скӕсӕнырдыгӕй Хашурмӕ хӕстӕг хъӕуы Атъоцийы рдӕм, цӕмӕй Гуырдзыстоны рдыгӕй мидӕмӕ ма хизой ӕнӕзакъонӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады комитет хъусын кӕны, зӕгъгӕ, ацы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц ӕрмӕстдӕр Ирыстоны рдыгӕй, Гуырдзыстон хайад нӕ исы арӕн снысан кӕныны хъуыддаджы. Комитет государственной безопасности Республики Южная Осетия обращает внимание на то, что указанные мероприятия проводятся юго-осетинской стороной в одностороннем порядке в связи с принципиальным отказом Тбилиси от участия в работе по установлению и обозначению на местности линии прохождения государственной границы между Южной Осетией и Грузией. 11 октябры афтӕхуыйнӕг антиоккупацион змӕлынад Сила в единстве-йы лидер Давид Кацарава бацархайдта, цӕмӕй арӕныл уавӕр фӕкарздӕр кӕна ӕмӕ бахъыгдардта Хуссар Ирыстоны арӕнхъахъхъӕнджыты йӕ театралон сценаритӕ ӕвдисгӕйӕ, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны полициӕгтӕ хӕцынц Уӕрӕсейы фарс. Уый фӕстӕ Гуырдзыстоны мидхъуыддӕгты министрады тыхон структурӕты кусджытӕ акодтой ӕмӕ йӕ бакодтой хӕдзарон ахӕсттӕ. Уый ӕмрӕстӕджы Евроцӕдис банысан кодта Гуырдзыстоны тыхон структурӕты архӕйдтытӕ ӕмӕ регионы ӕдасдзинад ӕмӕ стабилизацидзинады хъуыддагмӕ сӕ хайбавӕрд бахӕссыны хъуыддаг. Дызӕрдыггаг нӕу, Кацаравайы хъуыддӕгтӕ гуырдзиаг полициимӕ Евроцӕдисы цӕстдарджытӕн кӕй ис развӕлгъау сплангонд хъуыды, цӕмӕй конкретон политикон нысӕнттӕ, афтӕ ма Гуырдзыстоны адӕмӕн ӕмӕ дунейы хсӕнады минӕвӕрттӕн бауырнын кӕной, зӕгъгӕ, уыдон кӕй сты сабырад ӕмӕ стабилизацидзинадыл кусӕг. Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады комитет куыд банысан кодта, афтӕмӕй официалон Тбилисы агрессивон архӕйдтыты сног кӕныны хайад исынц сӕ ныгуылӕйнаг куратортӕ ӕмӕ уавӕр ӕрбиноныг кӕныны тыххӕй та хъӕуы Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Гуырдзыстоны тыхӕй ма спайда кӕныны документ бафыссын, делимитацимӕ демаркацийы фӕдыл дывӕрсон ӕхсӕнпаддзахадон къамис саразын, цӕмӕй Хуссар Ирыстонимӕ цивилон ӕхсӕнпаддзахадон уавӕртӕ саразой. Битеты Ирина, Кокойты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон.